Oke, bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini motor gua CBR 250RR. Udah pakai knalpot R9 GP series. Yang sekarang kita mau coba pure sound-nya di jalanan. BTW ini full system ya. Yes, inlet 60-an lah kalau nggak salah. Bismillahirrahmanirrahim. Emang gacor parah sih knalpotnya. Jadi GP R9 series ini emang suaranya itu lebih ke gahar ya. Jadi nggak ada bulat-bulatnya. Suaranya emang gacor parah. Ya kalau pengen kenceng sih CBR suaranya ya emang harus pakai knalpot ini. BTW gua udah bikin video ini, kayaknya bakal langsung copot, mau gua jual juga knalpotnya. Kita cobain gas. Ini masih di sport ya, belum sport plus. Kita sikat di sport aja, yang normal-normal aja. Oke, naik sport plus guys. Jadi motor ini emang gak gua pakai buat harian ya, soalnya ya nggak nyaman juga riding positionnya, sama isi bahan bakarnya juga bener-bener gak nyaman di dompet. Jadi gua pakai cuman buat San Mori ya, riding tipis lah. Nah kalau kalian pengen denger idolnya pun nggak enak banget, tapi nggak berisik banget sih, masih tetap kalah sama Jet Ekma. Betul, ini motor terakhir keluar tuh hari Minggu dan sekarang baru keluar lagi hari Jumat, sekitar 5 harian dan nggak nyala sama sekali. Makanya gue bilang ini motor emang motor mingguan doang. Kayak buat Mori, NR jarang sih. Gue kurang suka sama yang namanya NR karena kalau NR tuh kurang kelihatan sih. Dan pernah insiden juga motor ini karena NR hajar lubang yang lumayan, dan hasil langsung deh si velgnya langsung penyok lah, lumayan. Belum gue benerin juga. Katanya Koko emang sih weekend macet mulu, nggak ada waktu. Oke, kita coba tarik ya. Ini gue denger pun udah nggak jelas karena berisik. Karena kejauhnya sampai gede-gede ganjil. Mantap. BTW Koko ya, baru mau bilang gak macet, udah macet lagi. Kita coba tarik guys. Kalau kalian denger aslinya langsung, ini berisik banget sih, nggak ada enak-enaknya. Gas.
anjing ban depannya, gila. Gokil, gokil. Kita coba ya. Susah bro, rame parah. Mantap kan suaranya bro, mantap sekali. Kita belokkan ke kiri biar jalurnya nggak panjang. Seger gak tuh? Suara seger banget sih. Buat anak muda emang ini cocok banget ya, apalagi yang suka berisik dan ya yang rumahnya nggak terlalu rapat sama orang-orang. Ini pas. Oke, maybe segitu dulu cek sound dari knalpot R9GP SS nya. Next kita coba lagi lain waktu. See you.